Na wa o, my people. Na another one we come still dey hear o. And the thing be say na from TC Okafor, aka TC Virus, na im mouth. He use the mouth talk this thing. You know say that video wey be say Stanley do with am. Eh? Una no put ear for ground well. Anyway, I greet you according to your time. Help me share this particular video. Dem say na TC Virus cause am when Junior Pope take bear RIP, my people. If una put ear for ground, like I talk before, I post the video for my own word. Go there, go watch am. Listen attentively. He say na person wey be say he no dey like to enter water. When he hear say dem say na water, they want, as in they go pass on top of water, they shoot the video. Then he come gas to go meet him mama, all those people wey be say dey look, make dem check am, then dem come tell am say nothing. So far, make if e dey come, make e bring cow. He come reach there, carry Fanta. He come do. He say even Junior Pope come ask am say wetin he dey do. Go and watch the video again. Anywhere wey you know say you go watch am, go watch that particular video. And that thing no ring sound for your ear. He say when he dey give the river Fanta and whatsoever, who know wetin TC Virus go do for where he say he go do something? Because according to am, he say he go consult, he go consult him, so that they go give him go ahead. Say, "Oya, go o. Nothing go do you o. You go go come o." You understand my point? So then, when he dey on top of water, he come dey ring bell. Wetin he dey ring bell for? According to the village people, dem say that day was a market day, and if you dey on top the water, you are not supposed to ring a bell. TC Virus rang the bell, and he dey the boat with Junior Pope. You know, see say a lot of things dey wey be say we never understand. TC Virus need to answer a lot of questions as well. As that girl wey still get the movie producing, wey Ayo title movie, The Other Side of Life. Two of una, dem gats ask una question. Abeg, share this video. Share am because I go put the picture of the TC Virus. I no wan put the video because e too long. But I post am. I go drop the link for this video so wey you dey watch. So check the comment section so that e go carry you go where you go for watch am in case maybe you never first watch am. If you don first watch am, go rewatch that video. Open your ear, open your brain, your erere, and your eyes, and your nose, and your mouth, and your thinking. If na your nose you take dey think o, if na your eye o, open it as you are listening to that thing wey that boy talk. I'll see you for the next one. Abeg, share this video. Hey! Hey, wait. Just like TC knew, TC know he come dey ring.